Республика казьтывлӧ Россияса Герой, Ухтаысь Александр Алексеевӧс. ФСБ-лӧн подполковник пӧгибнитіс 27-ӧд во сайын Чечняын. 96-ӧд вося августын Грозныйын силовикъяслӧн котыр веськаліс кытшӧ. Командир Александр Алексеев сетчыны эз кӧсйы, кык лун муніс тыш, а август 9-ӧд лунӧ Алексеевӧ лыйис снайпер. Геройлӧн подвиг йылысь Павел Королёв. 96-ӧд вося август 6-ӧд лун. Грозныйӧ пырӧны боевикъяс да босьтӧны кытшӧ ФСБ-лысь ӧтувъя оланін. Стрӧйбаын оперативникъяс, оружие да гуся документъяс. Та кадръясысь позьӧ аддзыны Александр Алексеевӧс, коді сёрнитӧ сепаратистъяскӧд. В течение времени, Алексей, пожалей своих ребят. Даю тебе слово, что я свое слово не нарушу. А если ты не веришь, ты можешь своего СОБРа допросить. У тебя и время есть на это. Решай. А мы не СОБР, мы ФСБ. Знаешь что? Извини за выражение, но это то же самое, только в другой руке. Поэтому поторапливай, поторапливай. Когда в атаке в Грозном Кор Грозныйын пансис тышкось, ме стӧча тӧдім, кыдзи асьсӧ та дырйи петкӧдлас Саша. Боевикъяслӧн командирыс вӧзйис налы мунны сэтысь да кольны стрӧйбасӧ. Ставсӧ тайӧ позьӧ аддзыны видеоысь, мый снимайтісны сепаратистъяс. И сэтысь ми аддзам Алексеевлӧн олӧмысь бӧръя здукъяс. И сійӧ стӧча шуис: ФСБ оз сетчы, ми кутам тышкасьны помӧдзыс. А бӧрас вӧлі кык лунся вир кисьтана тыш. Та дырйи Алексеев кыкысь ранитчыліс. Но водзӧ кужӧмӧн веськӧдліс стрӧйбасӧ дорйысьясӧн. Один из очевидцев этих событий вспоминает, что видел Александра Ивановича, присевшего на корточку после первого ранения. Боечьяс бӧрас казьтылісны, мый аддзылӧмаӧсь, кыдзи Александр Иванович вӧлі пукалӧ медводдзаысь ранитчӧм бӧрын. Сылы ёна доймис, но тайӧ позис гӧгӧрвоны сӧмын льӧб курччалӧм серти. Но талы видзӧдтӧг сійӧ водзӧ повтӧг тышкасис. Кывкутӧмӧн веськӧдліс оперативникъясӧн, кодъяс сійӧ здукас дорйисны странанымӧс. Виччысьны отсӧгсӧ вӧлі некытысь, та вӧсна мужичӧйяс шуисны тышӧн петны ас войтыр дорӧ. Ӧти группанас веськӧдліс ранитчӧм нин Алексеев. Буретш сійӧ котырыс веськаліс вӧрӧглӧн кытшӧ, та дырйи подполковник пӧгибнитіс. Повтӧмлунысь Александр Иванович Алексеевӧс пасйисны Россияса Геройлӧн нимӧн. Талун сылӧн олӧм да подвиг йылысь снимайтӧны фильмъяс, висьталӧны школаын велӧдчысьяслы, а мыгӧрыс сулалӧ регионса ФСБ дорын. Быд во август 8-ӧд лунӧ тані чукӧртчӧны сылӧн уджъёртъясыс, медым казьтыштны бур тӧварышӧс. Памятник дорын век эмӧсь ловъя дзоридзьяс. Ӧд ветеран да ведомствоын служитысьяс бура тӧдӧны, кутшӧм ыджыд дон вештісны Александр Алексеев кодь геройяс та вунӧдӧм нин Чечняса тышкосьын, медым дорйыны мирнӧй олӧм да Россиялысь зумыдлун. Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.